Ano man? Rewe be? Ito ginang kanta mo to bilang galaw-ilaoy kay galaw. O, to sige, sleep na. Good night. O, sleep na. Abo, di pa lablab sa kaya. Oh, dami lang magamuna ah. Ano lang ga? Bao si ate. Huwag na sa tagag kay bao si ate. Ay, sen ka. Hag na si ate, amot na saya. Ligo na sa. Love sabi. Amot ba? Ay, hindi na magsabat. Hindi na magsabat. Sleep na. Good night. Ano na? Siyambal na good night, be. Good night. Sleep na dayon pa na mag-sleep ang bata. Grabe. Ay, grabe. O, sige, hindi na mag-buhay mo fit. Good night. Good night, mommy. Love you. Oh, sleep na si ate. Ikaw man. Ding-dong, Ate B. Ding-dong! What's there, Ate B? Who's there, Ate Bre? Ano si Ate Bre? Doorbell? Ha? Sleep na. Close your eyes, be. Paano mag-close eyes? Ayusin, be. Paano sa isen mag-close eyes, be? Ate Bre, tubang si ate. Ate Ram, ang baby kayam. Hindi sa magambal? Kayam. Ate kayam. What you doing in my house? What you doing in my house? What? What you doing in my house? Just sit down. You say what you doing, be? What you doing in my house, be? I'm a gate. Abi, What? I'm a gate. You're a gate? You're a gate guru? Oh? Mahulog ka? Ano ba di ate? Nanam! Nanam! Oh? Di ka na? Oh, si Karate Kid naman sana. Nung Karate Kid gani? Nagbugo. Una, kay wala gahinay ang Karate Kid. Be, patanawa ko sa moves ni Karate Kid, be. De, be, patanawa pa nung Karate Kid mag-karate, be. Be? Ay! Alam mo na ba? De, be, paano, be, mag-karate? Liwat ba yung Karate Kid, be? Ala. Amuna, mami. Ay, amo na gali. Amo na gali yung tsakto na. Amo na iya. Abo, di po gari tsura. Hindi mo na eat. Laya, kiss pa bili dito.
Fly a kiss. Good morning, Daddy. Basta mauna na Daddy. Ako, daddy. Halong, Daddy. Ako, daddy. Ako. Ate, hindi makaiuulat. Ano siya, tibreway ka pa mati si mo, wow. Yeah. Uy! Hugas ka bot, friend. Hugas mo yung puso, yung bubok. Bukat na, hugas ka bot sa lagta. Nay. Matayan ko rin, friend.